Non nelitum thekponlong ladak abangke patumi labangso inut Karbi Lo Charli Asong klembang Sukursing Enghi aphan nopak pen tengkhengdet pen abangke kala Karbi Lo Charli Asong pen chenglok la hamphang asong do-an atum sitame alangtum chepatirpi ponsi ladak arni hot hepin pen labangso Diphu arongsopi labangso hithi along sitame ingkir pon-et asonsi thekponlonglo, si labangso akangkir abang komantusi ingpuji ma labangke non amat klardak alamthe nelitum chini ponpelang. Si non neli along camera person do, la kadokave hithi kulat kangkir-et non nelitum nanglitum aphan paklang pon-ikpo. Lalo, non neli kedo lake Diphu arongsopi ladak lang-ok ahithi alongsi dolo, ladak tumi labangso alam kepho adim veklo ladak abangke, lasi ladak penang an Lo Charli Asong pen chenglok lapen kaprek kaprek hamphang asong do-an atum sitame alanglitum pen chenglok la kadokave alanglitum ning kipung chepaklang si ladak la Diphu arongsopi ladak lang-ok ahithi along ladak penang an ason amung ladak thekponlonglo, kehingno ason sitame thekponlonglo, kopi apot ma pulotangte ladak labangso inut Lo Charli Asong klembang abangphu aphan areng ahu kepaso pen apotsi alanglitum ning kipung si ladak kadokave la lang-ok hithi pen chenglok la kadokave sitame ason amung ladak ingkir-et asonsi ilitum thekponlonglo pen kehingno ason sitame ilitum thekponlonglo. Pi apotsi ladak non lapuson situation dokok ma pulotangte ladak abangke Karbi Lo Charli Asong pen danglok la hamphang asong kadokave chelangpet pen alangtum labangso methang adim veksi methang Karbi atum aphan areng ahu kepaso pu pen apotsi ladak abangke dak lang-ok ahithi abangke non ilitum kadokave thekponlonglo, ladak situation abangke ladak ingkir-et asonsi thekponlonglo lapen ladak chot kali si la Diphu arongsopi along la hithi khula do-an sitame ingkir-et asonsi nelitum thekponlonglo.